นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปะมาจาโลกาดิปติสัมปติกาตัญจลิยาดิวารังายาจาตาสันติดาสาตาปราจากาจติกาเตเสตุดามาอนุกัมปิมัมปัจจานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิอิโตปรังสักกะจังธัมโมโสตโพติในโอกาสตอนนี้ไปก็ได้ตั้งใจฟังธรรมะก็จะได้เรียนรู้ให้เข้าใจอย่างลึกซึ้งขึ้นซึ่งอานิสงส์ของการฟังธรรมนี้มีมากทีเดียวตั้งแต่ว่าสิ่งที่ยังไม่รู้สิ่งที่ยังไม่เข้าใจในแนวทางปฏิบัติที่จะละแนวทางที่เราจะบำเพ็ญเราจะเข้าใจลึกซึ้งขึ้นว่าสิ่งที่ต้องละนั้นคืออะไรบ้างเช่นการกระทำทางกายวาจาเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนคนอื่นเราก็คงทราบกันดีสำหรับนักปฏิบัติพูดจาต้องไพเราะอ่อนหวานพูดจาที่จริงพูดจาที่ก่อประโยชน์พูดจาที่ไม่ส่อเสียดอย่างนี้เป็นต้นการกระทำทางกายก็ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ประพฤติผิดศีลธรรมไม่ดื่มสุราเมลัยและการกระทำความรู้สึกทางจิตไม่คิดเบียดเบียนไม่คิดมุ่งร้ายไม่คิดไปในทางอารมณ์ที่น่ายินดีนั่นแหละมีความเห็นที่ถูกต้องเชื่อเรื่องของบุญเรื่องของบาปเรื่องของกรรมในสมัยหลวงพ่อชาท่านสร้างวัดหนองประพงก็มีบางคนเนี่ยไม่เชื่อเรื่องของกรรมก็นับถือเอาวิญญาณเนี่ยเป็นที่พึ่งที่ระลึกนะสมัยนั้นสังคมภาคอีสานเป็นอย่างนี้มาก หลวงพ่อชาก็ให้มาเทศสอนเนี่ยมานับถือซึ่งพระพุทธธรรมพระสงฆ์ก็ต้องใช้เวลาเขาจะสอบถามเรื่องชาติหน้าชาตินี้ก็ยังไม่เชื่อหลวงพ่อชาอธิบายว่าถ้าชาติหน้ามีจริงเนี่ยถ้าเราทำดีในชาตินี้รับบาปบำเพ็ญบุญถ้าชาติหน้ามีจริงเราก็มีความสุขแต่ถ้าชาติหน้าไม่มีปัจจุบันเราทำเราก็มีความสุขแต่คนที่ไม่เชื่อปัจจุบันไม่ละบาปไม่บำเพ็ญบุญทำตามความรู้สึกทำตาม
จิตใจที่ไม่มีศีลธรรมเบียดเบียนคนอื่นอยู่เสมอปัจจุบันก็ไม่มีความสุขตายไปแล้วชาติหน้านั้นก็ไม่มีความสุขอันไหนจะดีกว่ากันโยมคนนั้นก็ละความเห็นผิดมาเป็นความเห็นถูกได้ในความเห็นที่ถูกต้องเนี่ยก็จะเข้าหลักของคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ถ้าเรามาเรียนรู้แล้วอย่างพระพุทธรูปนี่ทำด้วยทองเหลืองทองแดงทำด้วยเงินทำด้วยไม้ทำด้วยปูนแต่ละประเทศก็พระพุทธรูปก็พระพักตร์ไม่เหมือนกันอันนี้เป็นไปตามความศรัทธาความเลื่อมใสของแต่ละประเทศประเทศไทยประเทศพม่าประเทศศรีลังกาประเทศจีนประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปแต่นี่คือองค์พระปฏิมาคือมนุษย์สร้างขึ้นให้ระลึกถึงพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีพระมหากรุณาธิคุณอันกว้างใหญ่ไพศาลอาริสุทธที่ประมาณไม่ได้ระลึกถึงจิตของพระองค์ที่ได้ตรัสรู้ในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6มีความบริสุทธิ์ผ่องใสทำลายเสียซึ่งอวิชชาตัณหาอุปาทานได้โดยพระองค์เองไม่มีครูไม่มีใครสอนทรงค้นพบได้โดยพระองค์เองเป็นการค้นพบของมนุษยชาติที่ยิ่งใหญ่มากมายที่สุดแล้วพอทรงค้นพบหนทางที่เราฝึกเราปฏิบัติตามนี้แล้วจิตของเราจะมีความทุกข์น้อยลงจนเห็นความเป็นจริงของสัจธรรมที่ลึกซึ้งซึ่งไม่มีใครรู้มาก่อนว่าสรรพสิ่งนั้นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาผู้ที่เดินตามคำสอนของท่านในบรรดาศีลสมาธิและปัญญาอย่างที่เราทราบว่าอริยมรรคมีองค์ 8เมื่อเราละบาปเป็นบุญก็อยู่ในมรรคมีองค์ 8นี้แล้วบุญที่จะยิ่งขึ้นไปก็คือสติและการทำสมาธิที่เรากำลังนั่งฟังธรรมนี้เราก็ฝึกสติระลึกอยู่ในกรรมฐานภาวนาจิตสงบก็เป็นสมาธิที่เราพยายามทำก็เป็นความเพียรการงานของเราก็ชอบความดำริของเราก็ดำริที่จะออกจากความทุกข์ถึงมานั่งสมาธิได้ไม่เบียดเบียนคนอื่น ไม่ยินดีพอใจในอารมณ์ที่น่าพอใจในโลกนี้คือในขณะนี้เนี่ยคือเราได้บวชใจเราได้บวชใจคือถือเนคขมมะเมื่อเราเริ่มสวดมนต์เมื่อไหร่จะเป็นบทอิติปิโสภควาสวากขาโตสุปฏิปันโนและสวดพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเราก็บวชใจคือทำใจของเราให้สงบปราศจากความวุ่นวายปราศจากความยินดีปราศจากความยินร้ายจิตสงบอันนี้ก็ต้องอาศัยเรามีปัญญาเราถึงจะทำได้อันนี้ก็ด้วยพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ได้เมตตาสั่งสอนแสดงธรรมเอาไว้เพราะฉะนั้นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์นั้นกว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดหาที่ประมาณไม่ได้ถึงพร้อมด้วยพระปัญญาคุณถึงพร้อมด้วยพระบริสุทธิคุณสั่งสอนโดยที่พระองค์ได้ไม่ปรารถนาอะไรเลยอยากจะช่วยสัตว์ให้พ้นจากความทุกข์อย่างเดียวเราจะบูชาพระองค์ด้วยดอกไม้ของหอมต่างๆก็ได้บุญอยู่แต่พระองค์ก็อยากต้องการให้พวกเรานั้นปฏิบัติบูชาอย่างที่เราได้มานั่งภาวนาเข้ากรรมฐานกันนี่แหละ8 วันวันนี้ก็เป็นวันที่7ละ
เราจะได้มาศึกษาในเรื่องจิตของเราให้เข้าใจการบำเพ็ญบุญที่ยิ่งใหญ่ก็คือการเจริญสติสมาธิภาวนาเกิดปัญญาในทางพระพุทธศาสนาปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วทำไมเราไม่มีปัญญาล่ะตั้งแต่เกิดขึ้นมานี่เราก็มีปัญญาในการเรียนในการรู้ในการทำการงานปัญญาที่เราต้องใช้ที่อยู่ในโลกแต่เราจะเห็นไหมว่าคนมีทรัพย์มากทรัพย์น้อยคนมีความรู้ทางโลกมากน้อยคนมีลาภยศสรรเสริญมากน้อยในโลกนี้แต่ว่าเรื่องของจิตถ้าไม่ได้ฝึกหัดปฏิบัติก็ยังมีความทุกข์อยู่เพราะเหตุแห่งความทุกข์นั้นก็คืออวิชชาตัณหาอุปาทานนั้นยังมีอยู่แต่ผู้ที่มีศรัทธาก็รู้แล้วว่าตัวตัณหาอุปาทานเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดทุกควรกำหนดรู้ตัณหาอุปาทานนี้เราต้องพยายามละเราจะละได้เราก็ต้องมาเจริญภาวนาปฏิบัติกันนี่แหละฝึกจิตฝึกใจของเราเนี่ยให้มันเข้าใจอย่างลึกซึ้งเราถึงจะละซึ่งตัณหาอุปาทานได้ความทุกข์ก็ไม่เกิดนิโรธะความพ้นทุกข์ก็จะเกิดขึ้นมาคือจิตที่ว่างจิตที่บริสุทธิ์นั้นพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่าพระองค์ปรินิพพานไปแล้วพระธรรมคำสอนของท่านนั่นแหละจะเป็นตัวแทนของท่านเมื่อเราปฏิบัติพิจารณามีปัญญาเกิดขึ้นมาโดยการสอนจิตของเราเมื่อจิตสงบเป็นสมาธิเราก็สอนจิตใจของเราให้เข้าใจธรรมชาติว่าเราเกิดมาทำไมถ้าเราไม่มีคำตอบยักษ์ก็จะจับเราไปกินยักษ์ก็คือความโลภความโกรธความหลงถ้าเรารู้เรามีปัญญาเกิดมาเพื่อที่จะพัฒนาจิตของเราให้ดีขึ้นกว่าชาติที่แล้วให้ดีขึ้นกว่าปีที่แล้วเดือนที่แล้วหรือวันที่แล้วนี่ผู้ที่มีศรัทธาอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นคุณสมบัติของพระโสดาบันมุ่งมั่นมีอารมณ์ของพระนิพพานเป็นอารมณ์คือความไม่ยึดถือความไม่ยึดติดเป็นอารมณ์เป็นความปรารถนาเป็นความตั้งใจแน่วแน่เป็นอุดมการณ์ของชีวิตที่เราจะพัฒนาจิตให้สูงสุดขึ้นไปให้ถึงความว่างอันบริสุทธิ์ให้ได้พระพุทธเจ้าก็สอนเราให้เราทำสมาธิให้เกิดขึ้นมาแล้วก็ใช้ปัญญาอาจจะความคิดก่อนก็ได้พิจารณาในกายก้อนนี้เห็นเป็นของไม่สวยไม่งามดังที่เคยอธิบายนั่นแหละว่าผมขนเล็บฟันหนังไม่งามแล้วห่อหุ้มสิ่งที่ไม่งามเอาไว้ภายในที่ถ้าจิตเรามีสมาธิได้ก็เป็นอัศจรรย์นะการพิจารณากายเราอาจจะเห็นเป็นเหมือนกับว่าเป็นถุงใบหนึ่งที่มันใสๆแล้วก็บางมากเมื่อเราไปแตะโดนหนังบางๆนั้นมันก็แตกออกมาเป็นน้ำเลือดเต็มไปหมดก็ได้ในร่างกายเป็นหมู่นอนทั้งหมดเลยเป็นน้ำเหลืองน้ำเลือดเป็นอุจจาระปัสสาวะกระดูกที่แข็งๆทำละลายเป็นน้ำออกมาพิจารณาได้หลายอย่างเราจะได้เห็นเป็นถุงสักใบหนึ่งข้างในไม่มีอะไรงามนี่ปัญญาเวลาเกิดขึ้นมาจะพิจารณามีสภาวะธรรมปรากฏขึ้นและเห็นได้ชัดแล้วเมื่อสิ่งเหล่านี้มันแตกสลายไปแล้วมันก็ละลายไปหายไปมันก็ไม่มีก็เป็นอนัตตาจิตที่สงบเนี่ยอาจจะมีสภาวะธรรมอย่างนี้ปรากฏขึ้นมาเห็นชัด
จิตเราจะเรียนรู้ขึ้นเข้าใจอย่างลึกซึ้งขึ้นมาถึงความไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีเราไม่มีเขาเมื่อเราเห็นอย่างนี้เราเห็นพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราปฏิบัติธรรมความรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกิดขึ้นจิตก็ว่างจากความยึดถือได้ชั่วคราวอันนี้นะว่านิพพานชั่วคราวเกิดขึ้นมาเมื่อนิพพานชั่วคราวเกิดขึ้นมาบ่อยๆเราพิจารณาด้วยปัญญาเห็นบ่อยๆขึ้นทุกวันจิตของเราทรงสมาธิได้อยู่ในสภาวะปกติการยืนเดินนั่งนอนดื่มทำพูดคิดจิตสงบเป็นอุปจารสมาธิได้เมื่อเรามานั่งแล้วมันเดินเข้าสมาธิอีกก็เป็นเอกคตาแล้วถ้ามีกำลังมากขนาดนั้นก็เข้าปิติสุขอิ่มใจข่มจะซึ่งความพยาบาทปองร้ายข่มจะซึ่งอารมณ์ทั้งหลายที่มันวุ่นวายในใจเมื่อออกจากสมาธิมาแล้วการพิจารณาจะเห็นกายนี้อย่างเด่นชัดดังที่อธิบายว่าเป็นถุงหนอนถุงน้ำเลือดน้ำเหลืองอย่างนี้เป็นต้นใจก็ว่างเมื่อเราเห็นอย่างนี้ความเพียรความตั้งใจมันจะเป็นเองโดยไม่ต้องบังคับเลยเราจะเดินจงกรมเราจะนั่งสมาธิเราเสร็จจากการงานแล้วก็จะมีเวลาจะสวดมนต์ภาวนาปฏิบัติไม่ขาดทำเป็นกิจวัตรทำเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำด้วยความเต็มใจในความเบิกบานใจในความอิ่มใจเมื่อพิจารณาเข้าไปก็เห็นความว่างเราก็มีอารมณ์ความว่างเอาไว้จำความว่างเอาไว้ว่าความว่างแบบนี้จิตไม่เกาะเกี่ยวกับอารมณ์ทั้งหลายจิตที่ไม่เกาะเกี่ยวกับโลกกับนามกับวัตถุภายนอกมันสบายมากมันมีความสุขเรียกว่าความสุขที่ไม่ต้องอาศัยสิ่งภายนอกไม่มีความกังวลตรงนี้ให้เราระลึกถ้าเรามีความชำนาญเราก็ทำสมาธิระลึกถึงกรรมฐานระลึกถึงอารมณ์แบบนี้ใจของเราก็ว่างแล้วเราอาจจะใช้การพิจารณาว่าเราไม่ควรจะยึดถือในสิ่งใดไม่ควรจะเกาะเกี่ยวกับสิ่งใดในช่วงเวลาที่เราปฏิบัติใจของเรามันก็ว่างเรียกว่าเป็นปัญญาอบรมจิตให้เกิดสมาธิความว่างนี้ก็เรียกว่าเป็นนิพพานถ้าเราว่างตลอดเลยจิตบริสุทธิ์ก็เป็นพระอรหันต์ถ้าเราเห็นความว่างอย่างชัดเจนไม่สงสัยแล้วก็เป็นพระโสดาบันพระโสดาบันบุคคลจะไม่มาเกิดไม่มีชาติที่8ที่จะมาเกิดในโลกนี้แล้วเพราะมาเรียนรู้เข้าใจในโลกนี้แล้วยังแจ่มแจ้งแล้วว่าโลกนี้มาเกิดก็มาแก่มาเจ็บมาตายแสวงหาทรัพย์ภายนอกเท่าไหร่ก็เอาไปไม่ได้และยังทำใจให้สมองนั่นก็เสียเวลาก็เลยหันกลับมาว่าก็ต้องแสวงหาทรัพย์ภายในควบคู่ไปด้วยนันทนันนาถวินากาเศรษฐีและนางวิสาขามาบาสิกาตลอดจนอุบาสกบาสิกาในพุทธศาสนามีหน้าที่มีการงานมีครอบครัวแต่ก็โดยดำรงจิตเห็นธรรมะได้บางองค์บางท่านก็ได้สำเร็จในการฟังธรรมของสัมมาสัมพุทธเจ้าและฟังธรรมจากพระสาวกอย่างท่านอนาถบิณกเศรษฐีเนี่ยได้ยินว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นมาแล้วก็เกิดปีติเกิดความอิ่มใจทั้งคืนตอนเช้าไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่สีตะวันป่าช้าพิดิบพระพุทธเจ้าเทศสอนท่านอนาถเรื่องทานศีลภาวนาเรื่องของอริยสัจสี่ท่านก็ได้พระโสดาบัน
และพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี้ยังอยู่ถึงสมัยนี้เราไปเรียนรู้ในปริยัติเรามือปฏิบัติถ้าพื้นฐานจิตของเราพร้อมเราใช้ปัญญาพิจารณาเราก็จะเข้าใจได้ว่าสรรพสิ่งเป็นความว่างสรรพสิ่งทั้งหลายเป็นอนิจจังเป็นทุกขังอนัตตานี่เราจะสัมผัสใกล้ชิดกับพระพุทธเจ้าได้ถ้าเรามีสติแล้วสติของเราเมื่อมีมากขึ้นปัญญามันจะเกิดขึ้นมาเห็นชัดนะพระพุทธเจ้านี่ที่แท้จริงไม่ใช่เป็นกายเนื้อของท่านอันนั้นท่านก็ต้องอาศัยรูปกายธาตุสี่นี้แหละตามสมมตินะเรื่องของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรื่องปัจจุบันนี้เราก็มาสร้างพระพุทธรูปก็สมมติว่าเป็นพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นธรรมะเราเป็นกายธรรมถ้าเราเห็นธรรมก็เห็นพระพุทธเจ้าในพระองค์ทรงตรัสไว้อย่าให้เราพิจารณาสรรพสิ่งทั้งหลายนี่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาด้วยปัญญาอยู่เสมอมองให้เป็นความว่างตรงนั้นนะไม่มีชื่อละไม่มีชื่อศาสนาไหนแล้วเป็นความว่างที่บริสุทธิ์เป็นหลักของสากลจริงๆในสากลจักรวาลนี้ว่าสรรพสิ่งเป็นความว่างแต่ที่ใจของเรายังไม่เห็นแต่ว่าเป็นอัตตาเป็นตัวเราของเราอย่างนี้แสดงว่าใจเรายังหลงอยู่เกิดขึ้นมาพร้อมกับความหลงเป็นอยู่ก็พร้อมกับความหลงด้วยถ้าไม่ปฏิบัติก็จะตายไปพร้อมกับความหลงแต่เมื่อเราหลงมาแล้วก็ตามแต่ปัจจุบันนี้เราก็เริ่มรู้มาแล้วว่าเราหลงยึดในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเราว่าเป็นของเราเราเรียนรู้เราปฏิบัติเราก็เริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่เราหลงว่าเป็นเราของเราเนี่ยมันไม่ใช่รู้ขึ้นมาว่าไม่ใช่เรานี่เราเห็นตามความเป็นจริงหรือภาษาธรรมเรียกว่าเราเห็นตนที่แท้จริงเห็นตนที่แท้จริงว่าไม่มีตัวตนนี่ผู้ที่เห็นแต่ผู้ที่เห็นตนแล้วเห็นว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาอันนี้ไม่ใช่เห็นตามธรรมความเป็นจริงหรือมันหลงสมมุติไปหลงตนไปหลงว่ามีจริงๆที่แท้ไม่มีเลยไม่เข้าใจก็เกิดความโลภความโกรธความหลงไปตายไปด้วยความหลงอีกกลับมาเกิดอีกก็จะหลงอีกแต่พระโสดาบันนี่ท่านเห็นแล้วว่าไม่มีตัวตนแต่ว่าความโลภยังมีไหมยังมีแต่อยู่ในขอบเขตของศีลธรรมสามารถที่จะทำให้รวยมหาศาลก็ได้ถ้าเบียดเบียนหรือว่าโกงคอร์รัปชันแต่ท่านไม่ทำไม่เอาละเพราะเห็นว่าไร้สาระไม่มีประโยชน์ตายไปก็เอาไปไม่ได้เหมือนกับผู้ที่ซื้อดอกไม้ถวายนางสมาวดีปกติเขาคอร์รัปชันเป็นประจำสมมติว่าได้เงินไปมันละ100 บาทก็ซื้อดอกไม้ไปสักแค่60คอร์รัปชันไป40แต่ต่อมานางได้ฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าใจสภาพความเป็นจริงนางละบาปบำเพ็ญบุญใจผ่องใสบริสุทธิ์เป็นพระโสดาบันนางได้ไปแสดงธรรมต่อนางสามาวดีนางสามาวดีก็บรรลุพระโสดาบันพร้อมด้วยบริวาร500คราวนี้ดอกไม้ที่นางซื้อมานี่จำนวนมากนางไม่คอร์รัปชันผู้ในโลกนี้มีคุณธรรมมีศีลธรรมจะรวยเป็นหมื่นล้านก็ทำได้แต่ไม่ทำเนี่ยเพราะว่ามีคุณธรรมความดีที่ไม่ต้องการทรัพย์ที่ได้มาจากคอร์รัปชันทรัพย์ที่มีอยู่ก็พอเพียงเลี้ยงชีวิตอันนี้แหละคุณสมบัติของพระโสดาบันเหมือนกันนะ
เป็นบารมีนะบารมีแบบนี้แหละบารมีพระโสดาบันหรือมีทานเป็นปกติมีความเสียสละเป็นปกติทีเดียวจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลอยู่เสมอแล้วก็พยายามปฏิบัติที่จะทำลายความหลงให้ได้นี่ก็เป็นองค์หนึ่งของพระโสดาบันเพราะสิ่งที่ร้อยลัดเราเรียกว่าสักกายทิฏฐิคือความเห็นผิดที่หลงว่ามีตัวมีตนเป็นการปฏิบัติพิจารณาเมื่อจิตสงบอย่างที่เราฝึกกันอาจจะมองเห็นร่างกายเป็นโครงกระดูกแล้วเป็นถุงน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองต่างๆเพื่อทำลายความเป็นตัวตนทำลายความยินดีพอใจสิ่งที่เราหลงว่าสวยงามหรือตัวเราของเรานี่พระโสดาบันก็ทำลายได้ชัดเจนไม่สงสัยสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับเราได้แม้ว่าพวกเราจะมีภาระหน้าที่มากก็ให้มันฝึกฝนอบรมจิตของเราไม่ให้ขาดพยายามสร้างความดีละบาปบำเพ็ญบุญทำใจให้ผ่องใสก็คือใจที่ไม่ก่อเกี่ยวในวันนิพพานผู้ที่มีปัญญาอบรมจิตทำสมาธิให้นิ่งๆมันทำยากก็ใช้หลักปัญญาเรียกว่าธรรมวิจยะสอดส่องซึ่งธรรมพิจารณายกพระธรรมะขึ้นมาสักบทหนึ่งว่าสัพเพธัมมานัตตาแล้วก็พิจารณาอะไรบ้างในโลกนี้ที่มันคงทนถาวรมีไหมตาเราเห็นรูปต่างๆเห็นตึกรามบ้านช่องเห็นวัตถุสิ่งของเครื่องใช้ก็ถามว่าอันนี้มันเที่ยงไหมมันคงทนไหมมันต้องแตกสลายไหมส่วนมากเราก็อาจจะมีรถเครื่องใช้ไม้สอยของเราในการเดินทางก็พิจารณาภายนอกอาจจะเห็นชัดว่าสิ่งภายนอกทั้งหลายมนุษย์สร้างขึ้นมาก็ตามหรือธรรมชาติก็ตามไม่เห็นมีอะไรจะเที่ยงแท้เลยมันไม่เที่ยงทั้งนั้นน่ะแต่ย้อนกลับมาร่างกายนี่แหละทั้งร่างกายที่เกิดว่าเป็นเราเป็นคนเป็นสัตว์มันเที่ยงไหมเราเคยเห็นไหมใครจะมีอายุไปถึง100 ปีก็หายากมีเหมือนกันแต่น้อยมากอีกสัก100 ปีพวกเราทั้งอาตมาด้วยเทศอยู่นี่แหละก็จะหายไปจากโลกนี้แล้วไม่มีหายไปหมดแต่ที่เรายังไม่เห็นว่าโลกนี้มันว่างเพราะมันมีการเกิดใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆถ้าเราไม่นับผู้ที่เกิดใหม่อีก100 ปีที่อยู่ปัจจุบันนี้กันหลายพันล้านนะก็หมดไปเลยทั้งคนทั้งสัตว์มาคิดดูที่ว่าเราก็คงจะมาอยู่ชั่วคราวนี่เราใช้ปัญญาพิจารณาอย่างนี้ในปัญญาก็เห็นว่ามันไม่ใช่เราเป็นความว่างไม่มีตัวไม่มีตนแต่จิตมันหลงเอาหลงก็เป็นตัวเป็นตนก็เนี่ยคนหลงตนแต่คนรู้ตนเห็นตนคือเห็นตามความเป็นจริงการใช้ปัญญาอบรมจิตอย่างนี้ทุกวันนะใครควรพิจารณาจนจิตสงบนิ่งขึ้นมาเรียกว่าปัญญาอบรมจิตให้เกิดสมาธิเกิดความว่างขึ้นมาแล้วความว่างในเบื้องต้นนี้ก็เป็นสมาธิแต่เมื่อจิตใจของเราว่างได้ที่มีความรู้อย่างเด่นชัดขึ้นมาว่าไม่มีตัวเราจริงๆนะกายนี้รูปนี้ไม่มีนะเนี่ยรู้ขึ้นมาอย่างลึกซึ้งเนี่ยว่าสิ่งที่เรายึดถือสิ่งใดมันก็เป็นทุกข์ในสิ่งนั้นนะเห็นไหมอุปาทานเกิดเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดหลวงพ่อชาจึงสอนให้พิจารณาว่าปล่อยวางเป็นปัญญานั่นเองบางทีก็น่าศึกษาในคำสอนของหลวงปู่นะท่านไปประเทศอังกฤษ
ชาวอังกฤษเป็นนักวาดรูปหลวงพ่อชามันยังสวยงามมากคนวาดก็เพิ่มปิติดีใจแต่หลวงพ่อชาท่านสอนธรรมะไปอีกรูปนี้ก็สวยนะงามดีเขาก็ยิ้มชอบใจมากเลยอิ่มใจนี่คือการทำทานรักษาศีลการเสียสละต่างๆก็เป็นสุขเป็นสวรรค์แต่ยังเป็นเหตุให้ทุกข์อยู่ท่านก็เลยสอนให้เกิดปัญญาว่าถ้ามีของแหลมๆมาทำลายในรูปนี้รูปที่เรายึดถืออยู่เนี่ยเราจะรู้สึกเป็นอย่างไรท่านไม่ว่าเป็นเราจะเป็นทุกข์ถ้าไม่พูดเราจะรู้สึกอย่างไรผู้มีปัญญาพิจารณาตามมาแล้วก็โอ้มันจะทุกข์เกิดขึ้นมากับเรานะมีปัญญาขึ้นมาอีกถึงจะทำบุญแล้วก็ทำก็ซ้อนมีปัญญาเพิ่มขึ้นว่ามันจะเป็นทุกข์นะเนี่ยและการพิจารณาทั้งสรรพสิ่งเป็นความว่างเราไม่ยึดสิ่งใดใจก็ไม่ทุกข์ผู้ที่มีจริตออกปัญญาก็ให้พิจารณาด้วยปัญญาพอจะไปให้นั่งสมาธิไปกำหนดพุทโธธัมโมสังโฆเป็นคำบริกรรมอาจจะทำได้ยากใช้การพิจารณาเป็นหลักซะก่อนจนจิตนิ่งได้ดีแล้วนะจะมาดูลมหายใจต่อให้จิตสงบเพิ่มขึ้นไปแล้วก็พิจารณาลงมาทั้งกายเป็นความว่างก็จะได้เห็นธรรมจะละเสียซึ่งสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยทั้งหลายการที่ไม่เข้าใจหลักปฏิบัติจิตรวมเข้ามาก็จะมาตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารก็จะทำลายซึ่งความหลงตัวตนเราเข้าได้ถ้าทำแบบนี้ก็จะมาเกิดอีกก็ไม่มีชาติที่8นะให้ตั้งใจขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการปฏิบัติธรรมต่อไปก็พระสัจวัตถัญญาแปลเป็นภาษาอังกฤษ So now we have this opportunity to listen to the Dhamma, so we should set our hearts on doing so. And in listening to the Dhamma, we get to know about things and gain a deeper understanding that we had before. And so the benefits of this, of listening to these teachings of truth, are many. And the things that we don't yet understand, we don't yet know clearly, such as this path of practice, we gain a deep understanding of that. This path that involves both abandoning and cultivating. So what is it that we abandon? So we all know well that actions of body and speech which harm ourselves, harm others, that we give these up. Any speech that we do, words that we say, they need to be gentle words, they need to be kind, need to be of benefit, pleasant to listen to, that don't cause disharmony. And so we don't act in any way which is outside of the precepts. And it's the same with our actions of body as well. We keep those within the precepts. And then there are the thoughts that we think, the feelings in our hearts, that we don't allow these to cause harm. We don't follow any thoughts of ill will. We try to maintain or bring up right view, a belief in merit and in demerit, a belief in karma, that it is real. And so when Luang Por Chah first went to Wat Marp, the monastery that he established, there were many people there who didn't believe in karma. And they believed more in spirits and ghosts. And the society in the northeast of Thailand back in those days was like this. They worshipped spirits. So Luang Por Chah, he taught them about the triple gem, the Buddha, the Dhamma, and the Sangha, but it took time for this to gain effect with the villagers. He sometimes asked them if they believed in a next life.
and some of them didn't believe. So he explained to them that, well, if there is a next life, and you do goodness, you abandon unskillful actions, you cultivate skillful actions, then in that next life you will experience happiness. And if there is no next life, then in this present life you'll experience happiness. But for those who don't believe in this, or who don't follow this path, they don't devote themselves to abandoning harmful acts and cultivating skillful acts, and they just follow all of the feelings which arise in their hearts. They don't hold to any standard, any ethical principles, and they cause a lot of harm, a lot of damage to other people, other beings. Then in this present life, they won't experience happiness. And if there is a future life, if after death they continue living, then they won't have any happiness there either. So this teaching allowed many of these villagers to abandon their wrong views and to cultivate and give rise to right views. It allowed them to believe in the tenets of Buddhism. So we see that the fully self-awakened Buddha, that nowadays people make many images of him, and these are made from different materials. They can use gold and silver, they can use clay or wood or copper. And in various countries, these Buddha images differ, they're not the same. And people follow their own faith, the faith that each society has in each country. So the Buddha images that you find in Thailand and Burma and Sri Lanka and China, Japan, these all differ from one another. But the purpose of them is for us to recollect the qualities of the Buddha, his great goodness, that he had this compassion which was limitless, which was boundless. And recollect his awakening on the 15th day of the 6th lunar month, that he gained this purity, this inner brightness. He was able to destroy all ignorance, all craving and clinging by his own efforts, that he didn't have any teacher to point him the way, but he was able to find this path and reach the end of it by himself. You could say that he was the highest human being. And when he found this path of practice, then he taught it. He taught this way that leads out of suffering, that leads to truth. And it's a very subtle and deep teaching. And so no one else was able to realize this, was able to know this before. No one else was able to see into these qualities of inconstancy, stress, and not self. But the Buddha taught this path, and those who follow this way, who follow these teachings of virtue, of generosity, of virtue, and of wisdom, this noble path that the Buddha taught, it takes them to abandoning harmful acts and giving rise to skillfulness. And a very high form of merit, of skillfulness, is that of cultivating both mindfulness and samadhi, collectedness of mind. So when we listen to a teaching on the Dhamma like we are now, we should train to bring our mindfulness, to recollect our meditation objects, to bring our minds to peace, to bring them into samadhi. In order to take up this practice, however, we need effort. In our work, we need to bring up effort. We need to have a right intention, the intention to go or free ourselves from suffering. That when we come to sit in meditation, we're not causing any harm. We don't have the intention to harm any beings. We don't have the intention to find pleasure in the various things of this world. So this is something that
all of us are able to do. We're able to gain these states of samadhi, to come and practice like we are now. And they were able to do this meditation retreat. This shows that we have this quality of relinquishment as well, of nekama. So when we chant various verses such as Itipiso, the recollection of the Buddha, or the recollection of the Dhamma or the Sangha, any teaching of the Buddha, and then at that very time what we're doing is ordaining internally, we're ordaining our own hearts. And so by taking up this practice, by having this quality of relinquishment, then this is inner ordination. And so by taking this inner ordination, the hearts become peaceful. They're not stirred up, they're not caught by liking or disliking. And they have this inner calmness to them. In order to get there, we also need to rely upon our wisdom as well. So the Buddha had this great kindness and great compassion to teach the Dhamma. So his loving kindness was limitless. And he had wisdom in his heart as well, and this great purity, that when he taught, he didn't want anything in return, that all he wished for was to help all beings to be relieved from suffering, and just that. We may pay homage to the Buddha through offering flowers, to offering fragrances, incense, and this is a form of merit. But what the Buddha wanted for us to do was to pay homage through our practice. And just like we all are coming together for this 8-day retreat. So we're on the 7th day now, and we've come together to study about our own minds, to gain an understanding of our own hearts, to develop merit. And a very high form of merit is that of cultivating mindfulness and samadhi, so wisdom can manifest. So when we talk about wisdom or panya within the Buddha's teachings, this Buddhist dispensation, what that means is knowledge to see the truth of how things are. And we can ask ourselves, well, why is it that we were born? And we need to use wisdom. Ever since we were born, we need wisdom in our studies, wisdom in the jobs that we do. So we need to use this wisdom in a worldly sense. But we also need to see that whether people have a lot of wealth, whether they have only a little wealth, whether they have great knowledge in worldly subjects or just a little bit, whether they gain a lot, whether they receive praise, that these things, that if these people don't train their minds, then they will still suffer, because the cause for dukkha is still present within them. So there's people who have faith, who get to know this already, who understand that craving and clinging are the causes for suffering, will come to try to understand suffering, this dukkha, and try to understand the cause for that dukkha, and try to abandon that. And so they come to take up this practice, to train their minds, to gain deeper understanding, that which enables them to abandon craving and clinging, so suffering can't arise. And when they do this, then nirodha, cessation, appears, and the mind becomes empty and pure. So the Buddha taught that when he passed away, then the Dhamma, his teachings, would be his replacement. And when we contemplate these teachings, when wisdom arises, then we'll get to understand them within our own hearts. So when our minds are in a peaceful space, when they have samadhi,
then we can teach our own minds to get to understand nature. We can ask ourselves, why were we born? And if we don't answer, then an ogre will catch us and eat us. And the ogre here is greed, hatred, and delusion. But when we have wisdom come up, then we'll be able to cultivate our own minds, to make them better than they were before, to make them better than they were last life, last year, last month, make them better than they were yesterday. And people who have faith can do this. They practice in this way. And by practicing in this way, what we have is the inner qualities of a sotapanna. So a sotapanna has this firm intention, this focus to gain nibbana. They have nibbana as the object of their hearts. And what that means is the state of non-clinging to anything, that is the object of their hearts. They have this focus, this intention, they hold this high ideal in this life to develop their minds higher and higher, to gain a pure emptiness. And so the Buddha, he taught all of us. And so we should follow these teachings, give rise to samadhi, and use our wisdom. So there are some people who think a lot and they need to use their wisdom first to contemplate into the body, see it as being something unattractive, like I've explained before, that the hair of the head, the hair of the body, the nails, the teeth, the skin, these are things which are not beautiful. They cover over the body. These non-beautiful things cover over other things which aren't beautiful. And when our minds have this samadhi, then some quite amazing things can happen. We can look and reflect upon this body and it will appear to us as just being a very thin bag, a clear see-through bag. And wherever we cut that, then it will easily rip. And we'll see that inside there's just blood. It's just a bag of maggots. It's just a bag of urine or of feces or of bones. And those bones decay, they dissolve and they turn into liquid. And so we should contemplate into this bag of our bodies, perceive that it isn't something beautiful, that inside this bag there are unattractive things. And wisdom arises here from our contemplation. Dhamma appears. We see into this clearly. We see that we can observe this body as it decays, as it dissolves, as it disappears, and see that really it doesn't have a self to it. It's all anatta. So when the mind is in a peaceful state, then maybe Dhamma can appear for us. We may see clearly into the truth. A deep knowledge appears into the heart that really this thing doesn't have a self to it. It doesn't have a me. There's no other there. When we see this, then we see the Dhamma, we see the teachings of the Buddha. This knowledge appears for us. Our hearts turn empty from all attachment. And this initially is temporarily. We gain this temporary nibbana. But as this temporary nibbana appears more and more frequently, then we use our contemplation and contemplate with wisdom. And then we see things more and more clearly, more and more often. And we do this every single day. As our practice develops in this way, then samadhi becomes continuous. We're able to sustain that. And whether we are standing, walking, sitting, lying down, no matter what we're doing, then the mind is in a state of samadhi. And it's possible to maintain upacara samadhi, neighborhood samadhi in this way. Then when we come to do formal meditation, the mind enters into one-pointedness, and joy and happiness come up at this point. And there's no ill will present in the mind. There's nothing which stirs up the heart at this point. And then when we
retract from the state of collectedness, then we can contemplate into the body in order to see it clearly, seeing it as just being a bag of blood, a bag of bones, a bag of pus. And the heart becomes empty through this clear knowledge that we gain. At this point, then effort arises on its own accord. It comes up by itself. We don't have to force ourselves to do sitting meditation, to do walking meditation. That these things, they'll happen on their own accord. We'll want to practice a lot. We'll want to chant a lot. We'll be able to do this without letting up. And we know that when we do these things, then our hearts feel full, they feel joyful. And when we contemplate, then we see into the nature of emptiness. And if that's the case, then we can take up this emptiness as our object of our minds. We can remember it, remember that emptiness is like this. It's a state where the mind isn't attached to anything, it's not clinging to any object. And we know that all physicality or mentality, even material things outside of ourselves, they are all empty, and the mind becomes very at ease. There's a lot of joy and happiness there. So this is a happiness which doesn't depend upon external things, which has no worry, no anxiety. So we recollect this state and try to become skillful at it. And we can use that to enter into samadhi. Or when we enter into samadhi, then we can bring up this recollection as well. Bring up this object of emptiness in this way. Or we can contemplate more actively, use our thinking, telling ourselves that it's inappropriate to attach to anything at all. And now is the time to practice, so put all these things down. And our hearts become empty, wisdom arises, and this is the method of using wisdom to cultivate samadhi. And there's an emptiness that appears, that of nibbana. And when this emptiness is always present in the heart, the mind is pure, then this is the state of an arahant. If we see this emptiness clearly, and there aren't any doubts, then this is the state of a sotapanna. So a sotapanna isn't born for an eighth time, or 8 more times in this world, because they've gotten to know and understand this world with clarity. They see that whenever we're born into this world, then we will inevitably experience old age, sickness, and death. That any wealth that we gain, we're not able to take that with us when we die. And just spending our time finding this wealth is a waste of our time, and it just brings us to suffering. So we come back to ourselves and realize that what's important is to find inner wealth as well. That we need to gain this inner wealth. And so for lay people in the Buddha Sasana, it's possible to work, to have a family, and to see the Dhamma as well. So for lay people in this Buddhist religion, it's possible to work, to live a family life, and also to have a mind which sees the Dhamma. And some people can attain to the Dhamma by listening to a teaching. And this happened from people listening to the Buddha's teachings and also the teachings of his awakened disciples. And so for Anathapindika, during the time of the Buddha, all he heard was that a Buddha had appeared in the world, and there was such great joy that filled up his heart, and this stayed in his heart throughout the entire night. And as soon as dawn came, he went out to see the Buddha. And the Buddha taught him on this path of generosity, of morality, and of meditation, of inner cultivation. And he also taught him about the 4 Noble Truths. He was able to attain to the state of Sotapanna. And so when we listen to the teachings of the Buddha with a still mind, then knowledge can arise.
we can study these teachings well. And then having studied them, then we put them into practice. We have a mind that is ready to do this, ready to use these teachings. And then we can gain understanding into them that all things are empty, that all things are inconstant, distressful, and not self. And in doing this, then we become very close to the Buddha, that if we have mindfulness, then we're close to the Buddha. And whenever we're mindful, then wisdom can arise, we can gain this clear knowledge. And we understand that the real Buddha, it wasn't in his physical body, that the Buddha, he used and depended upon these four elements of earth, water, fire, and air. But this really was just a natural phenomena, and this is just the conventional Buddha. And this is what many people make Buddha images about, is this, conventional Buddha, things that we suppose to be the Buddha. But the real Buddha is there within the Dhamma, is there in his Dhamma Kaya, the Dhamma body, that whenever we see the Dhamma, then we see the Buddha. So we contemplate all things as being inconstant, stressful, and not self. We use our wisdom consistently, seeing all things as being empty, that they're not really here, they don't actually have a name, that there really isn't any religion, there's just this pure emptiness. And this is a universal truth, a universal principle, that all things are empty. But if our minds don't see this, then we take things as being self. We believe that there is a me, and I have possessions. So this shows that our hearts are still deluded. We are born into this world because or due to delusion. And then we live our lives in this world through delusion. And if we don't practice, then we will die in a deluded state as well. And when there is this delusion present, then we will attach to things, we'll cling to things here in the present moment, believe that they are me, they are mine. When we come to practice, however, then in the beginning we gain an understanding that we can't take the things of this world with us, that these things, they aren't actually me, they aren't actually mine. We gain a knowledge that there isn't really a me. And so when we do this, then we see into the Dhamma. And in seeing into the Dhamma, then we see our true self. We see that there is not a self. And this state is that of one who has seen into the truth. But if we take things in terms of me and mine, then our views are deluded. We're attached to conventions. We don't see the truth. But in reality, these things aren't there. They're just not there. But when we don't understand this, then greed, hatred, and delusion appears. We die through delusion. We are born again through delusion. And then we die deluded again. A Sotapanna, however, sees that things are not self. And even though they still have greed, that greed is kept within the bounds of virtue, of morality, that they don't act in ways, they don't, that greed doesn't flow out so as to harm others. They don't get involved in corruption, for instance, because they see that there's no benefit, it's useless, that when we die, we can't take these things with us. And so one of the maids of Queen Samawati at the time of the Buddha, she was quite corrupt, this maid, and she would get, we could say, 100 baht every day in order to buy flowers. But she would only buy 60 baht worth of flowers, and she would swindle the rest. But then she listens to the teachings of the Buddha, to his Dhamma, and understanding into the truth arose, and she
realized or understood this path of abandoning harmful acts and giving rise to skillful acts, her heart became pure and she was able to reach the state of Sotapanna. And then she taught these teachings to Queen Samawati. And the queen, along with 500 of her attendants, all attained to Sotapanna. And then after this, there were many, many flowers in the palace. It was full of flowers because this maid was no longer corrupt. And so for people living in the world, if they have this moral integrity, then they'll see that even if they were to gain millions of dollars through corrupt acts, they wouldn't do it. They wouldn't want that money because it comes from corruption. They just use their wealth in a way that allows them to live this life. And if they act and they think in this way, then they have these inequalities of a Sotapanna. They have the Bharami, or they have this aspect of Bharami of a Sotapanna. So for all of us, we have generosity, we have sacrifice as something that's normal for us. We have merit in our hearts, we give rise to skillfulness consistently. And then we come to practice to destroy delusion. And taking up this practice and being intent on it is another inner quality, a form of goodness of a Sotapanna. That there are these things which bind our hearts, this Sakaya Ditti, the self-view, for instance, this wrong view, taking things as actually being a self. So we come to question this, to look into our body, for instance, seeing it as just being bones, as just being skin, as blood. And this is for the sake of destroying the sense of self, from destroying attraction and aversion, from removing the things which delude us, taking these bodies as a being, as a me, as a mine. And Sotapannas are able to destroy this view. They don't have doubts anymore. And it's possible for this to arise for us as well. That even though we may have a lot of work, a lot of duties, we still practice, we still train our minds and do this without letting up, or do it consistently. Build up goodness, abandon harmful acts, bring skillfulness to completion, bring the mind to a state of purity and brightness. And this state of inner brightness and purity is that which is freed from attachment, that of Nibbana. So those people who have wisdom should use this to train their minds. That perhaps just trying to go the way of samadhi, of inner stillness, can be quite difficult for them. So they should use their wisdom, what we call Dhamma Vijaya, this analysis, this focus in an aspect of the Dhamma, taking up one teaching and turning through that, looking at it, such as Sabbe Dhamma Anatta, that everything is not self. We can contemplate this. Look into the things of this world. Ask ourselves, are they permanent? The things that we use, or the things around us, the things that we claim to own, are these really permanent? Do they need to deteriorate? So all of us probably have some form of transport. We have a car or something to travel around in. And we should contemplate that as well. Contemplate all these external material things, and maybe we'll gain a clear insight into them. We can see that everything outside us, even the things which humans have constructed, or the things of nature, that there's nothing real to them, that all of them are inconstant, they all change. And then we come back and bring this reflection back upon our own bodies, these bodies that we've been born into. Is there a being there? Is this actually me? Is there an other there? Is this constant? Is this permanent? And do we see that? And do we see that the people who live in this world for over 100 years are very few? They do exist, but they're very difficult to find. And we contemplate that in 100 years from now,
everyone listening will not be here any longer in this world. Even the one giving this Dhamma talk will no longer be here. All of us will have disappeared. So we try to see this world clearly in this way. And the reason that we're not able to see this, or people get deluded, is because there are new people who are born into this world. And if we don't include those new births, then in 100 years from now, all beings, every human, every animal will have disappeared. We only stay here temporarily. So we use our wisdom to see into this nature of not self, that things are empty, there's no me, there's no mine. But it's delusion which brings us to take things in terms of me and mine, which gets us lost in the sense of self. And so when we have the sense of self, we should try to see into its true nature. And we should use our wisdom, and this can lead us into peace. So we use wisdom to develop samadhi. And then when the mind is empty already, then we can bring that back to cultivate samadhi further. And here clear knowledge can arise that really there is no true self. That all the bodies in this world, there's no reality to them. And this knowledge appears clearly for us. That we shouldn't attach to anything, and whatever we attach to, that very thing becomes the cause of suffering for us. That whenever there is clinging, then this is the cause for suffering. So Luang Por Chah, he taught us to contemplate and let go, to use our wisdom in this way, that this is the path of wisdom. So sometimes we listen and study these teachings of Luang Por Chah, and these teachings, they give us a lot of benefit. And so we gain these teachings that we should be generous, we should sacrifice, we should maintain our moral precepts. And this here is heaven. But this heaven can also become the cause of suffering as well. So we need to teach ourselves with wisdom. And there was one time that Luang Por Chah taught about this, that there was a man who, in England, painted or drew a very beautiful picture of Luang Por Chah, and many people praised him as to how beautiful this picture was. And so Luang Por Chah, when he saw this picture, he too said that it was very beautiful, and this man was very happy, he was overjoyed. But then Luang Por Chah went to teach him. He went to give him some wisdom. And so he asked him, well, if I took a sharp object and slashed this picture, how would you feel? He didn't give the man the answer. He didn't say, you'd be suffering, right? But what he asked him was, how would you feel? And so this man had wisdom, and he reflected, and he said, well, I would suffer. And so this was a lot of merit that this man had created to paint or draw this picture. But Luang Por Chah was also giving him some wisdom as well, getting him to cultivate wisdom, that when this picture was destroyed, that he would suffer if he attached to it. And so by contemplating, what we're doing is seeing things, all things, as being empty. And when we can do this, then the mind doesn't suffer. So for those people who have a lot of wisdom, that their minds are inclined towards wisdom, they should use this to contemplate. Because if they just sit and try to bring up these words of Buddho, Dhammo, Sangho, then it can be quite difficult. So instead, use this wisdom as the foundation of the practice, as the central pillar for the practice, until the mind can become well established in peace. And then you can go back and look at the breath, bringing the mind to even more peace, and then come back again to the body, seeing it as being empty, seeing the Dhamma right here. And here we're able to abandon
self-view, we're able to abandon skeptical doubts. And the mind can really come together and permanently cut off all the defilements. It can destroy all delusion into me and into them. And if we do this, then there's no eighth more life. So may all of you be sincere in this. May you all succeed in your practice of the Dhamma.